Nos encontramos en Ibarra, justamente en el obelisco de la ciudad de Ibarra. Vamos de camino hacia Otavalo, donde se encuentra Peguche, el lugar que vamos hoy a visitar. Esta vía nos conduce hacia el lugar. Ahora justamente estamos pasando por Atuntate. Bueno, hemos llegado a la parte de Peguche. Estamos en la vía que va de Ibarra a Otavalo. Y vamos a girar hacia el lado izquierdo de la autovía, en el pueblo, en la entrada a el pueblo de Peguche. Bueno, no, la mochila tiene el Diego que la carga. Sí, Vamos hacia lo que es las cascadas de Peguche. Ahí estamos, listos y preparados para ir a las cascadas de Peguche. Bueno, aquí este lugar de las cascadas de Peguche. Estamos justamente en la entrada. Ahora vamos a un lugar donde se hacía reuniones. Es como un lugar acústico. Continuamos a lo que es las cascadas, hacia la entrada de las cascadas de Peguche. Vamos a pasar el puente colgante que está en el río que baja de la cascada, y lo impresionante que está cruzar este puente. Continuamos cruzando y a la vez disfrutando del paisaje que nos ofrece este río, este puente colgante.
Bueno, aquí hay las direcciones que nos indica y un merendero para o picnic, como se continuamos hacia lo que es las cascadas de Peguchi. Bueno, aquí pasamos por una pequeña población que se dedica a hacer las comidas, negocios de comidas, también hospedar para quienes quieran quedarse en este lugar. Vemos la mujer con la ropa típica y ahora justamente estamos llegando a la cascada de Peguchi, que bueno, de la vista impresionante que nos ofrece esta cascada. Este sendero va hacia la parte alta del río de Peguchi, que baja del lago San Pablo. La parte de atrás está el lago San Pablo. Esto está en la provincia de Imbabura, Ecuador. Qué impresionante lugar, la verdad. Muy bonito lo que es la cascada de Peguchi. Recomiendo a quienes gustan de la naturaleza. Bueno, vamos a subir al mirador de la cascada de Peguchi. Que lleva hacia el mirador de la cascada, donde se aprecia de la parte alta más cercana a la cascada de Peguchi. Ahí la tienen, impresionante las vistas de la cascada de Peguchi. Bueno, este es el árbol de la fertilidad, de Peguchi. Vamos Londita, vamos, coge coche y sombrero. Vamos Londita, vamos, coge coche y sombrero. Caminemos al pueblo, la fiesta va a empezar. Caminemos al pueblo, la fiesta va a empezar. Justamente como he dicho, este es el árbol de la fertilidad. Ahí está claro, y los años que tendrá este árbol.
Bueno, esta es la zona de hacer picnic. La zona de hacer el picnic. La cascada está por ahí, por ese lado. Bueno, continuamos el camino. Bailaremos con gusto hasta el amanecer. Bailaremos con gusto hasta el amanecer. Bueno, aquí cabañas para venirse a hospedar. Dice que cuesta el precio alrededor de $10 por pareja. Si alguien quiere venir a hospedarse, Talanqueras Hospedar, aquí la tengo. Justo está en el merendero o comedero. Bueno, aquí vemos otra especie de lugar donde se puede hacer las tiendas de campaña, lo que me han dicho para poner una tienda de campaña y quedarse $1 por persona. Para ubicar su tienda de campaña se puede quedar aquí, en este lugar de las cascadas de Teguchi. Hasta aquí hemos llegado en lo que es la cascada de Teguchi. Hasta el próximo video. No olvides de suscribirte al canal de YouTube Rodri Pérez para más videos. Tenemos un artesano en las cascadas de Teguchi.